Di siboy hita makkatai, jot-jot hita manukun. Buasa balaulang iti. Siya dia doro akka bitang. Buasa masa akka hajahaton. Siya dia do haroroan ni jolma. Buasa mamate jolma. Marukil do halak lao mangalului alusna. Saunarion murado mangalului barita. Alai suku-sukun na rumikot taringot hanguluan hasusaan dohot hamatean dang dope taralusi. Di dia do boy tadapot alusna. Boha molo alusna nunga adong sian na jolo di Bibel. Godang halak madok, Bibeli marisi turi-turian dohot torsa. Bibeli buku naung leling. Manang matcay mau latusan. Alai, Bibeli do nasala, manang padapot ni halak taringot tu Bibeli. Diripu godangan halak, Bibel mengajarhon debata na mangarajai portibion. Tutu do songoni, portibion nunga sursar. Godang hasusaan dohot sidangolon. Sahit dohot hamatean. Hapogoson dohot mara. Tutu do debata parholong nama bahenos sude. Songgot do raro hatta mabege alus ni Bibel. Bibel madok di bagasan hajahatot donasa portibion. Boy madidok adong huaso na jukat na mangula di pudi ni hasusan na masa di tanoon. Ido alana ahape tabahen dang boy jolma pasohotton hasusan di portibion. Adong barita nauli, Bibel madok lao paubaon na doon. Bibel pabuahon, buasa portibios songonon, songod dia bahenot ta mga dupi jala songod dia bahenon ni debata padenggaton. Bibel mangalehon alus ni suku-suku taringot hanguluan, tumarjuta halak dilihat portibion. Lomo dorohamu madapot alusna? Las rohani sitidangi ni Jehovah mangurupi hamu marsiajar Bibel. Isi mapormulir di situs nami, asa sahalak sitidangi, ro mangurupi hamu marsiajar Bibel di tiki dohot inganan napas di hamu.